Chronicles pahnina bung 16. Ben-hadad le Asa thuthlung. Asa rorel a kum 36 kum chun Israel ram lal Baasa chun Judai ram a hang run a. Judai ram lal Asa kuoma mi a hang amanih, a hung amanih a phal nawna dingin Rama khuo chu a siem ta a. Chun Asa chun lal in le Lalpa ina ro sie khawmna ina rangkachak le tangkaruo chu a lak suok a, Damaska-a um Suria lal Ben-hadad kuoma chun an phur a. Kei le nanga kara hin inthuruolna a um a, i pa le ka pa inkara khawm a lo um ta ang khan. Ngai ta, tangkaruo le rangkachak ka hung thawn che hi. Fe la, Israel ram lal Baasa le in inkara inthuruolna chu ṭhiek rawh, keimaa inthoka a fe hmang theina dingin, a ta. Chun Ben-hadad chun lal Asa thu chu a pawm a, Israel ram khawpuihai chunga chun a sipaihai chu a tir ta a. Chuongchun Ijon le Dan le Abel-maim le Naphtali rama sie khawmna khawpuihai po po chu an run a. Chun hieng hi a hung na, Baasa chun chu chu a lo hriet chun, Rama khuo a siem lai chun a chawlsan a, a sin chu a suktawp ta a. Chun Judai lal Asa chun Judai rama mi po po chu a ṭhuoi a, Rama lunghai le chutaka thinghai, Baasa-in in bawlna dinga a hmanghai chu an phur hmang vawng a. Chun chu Geba le Mizpa khuo a siem a. Chun chu hun lai chun zawlnei Hanani chu Judai ram lal Asa kuoma chun a hung a, a kuoma, Lalpa i Pathien chu inring lovin, Lalpa Pathien chu ring lovin Suria lal chu i ring a. Chuleiin Suria lal sipaihai chu i kuta chun an sukthleng ding a nih. Libia mihai le Ethiopia mihai chu sakawr tawlailirhai le sakawr chungchuong mihai le tam tak an ni nawm a nih. Amiruokchu Lalpaa chun i innghat leiin i kuta anni chu a pek suok che a ni kha. Ama tienga lungril ṭha famkim puttuhai chunga a hratzie insuklang dingin Lalpa mit chu hnuoi chung po poa kil le kapa a mel a. Ni hi taka hin nang chu invetthlak tak le chun i lo thaw ta a. Chuleiin tuta chin chu indonahai khawm nei zing tang i tih, a ta. Chun Asa chu zawlnei chunga chun a lung a sen a, lung ina chun ama chu a khum ta a. Hi thil lei hin ama chunga chun a lung sen si a. Chun Asa chun chuong lai chun mi ṭhenkhathai chu a lo nek sawr hle bawk a. Chun Israel ram lalhai lekhabua chun ziek a ni nawm a nih. Chun a rorel a kum 39 kuma chun Asa chu a ke a hung na ta a, a natna chu a nasa hle el a. A natnaa khawm chun Lalpa chu a la zawng naw rawp a, doctor-hai a ruoi lem a. Chuongchun Asa chu a thlatuhai kuoma chun a in ta a, a rorel a kum 41 kuma chun a thi ta a. Chun ama thlanin David khuoa a siem ngeia chun an phum ta a. Chun rimtui chawkpawl thiem mihaiin an buotsai rimtui tinrenga sip khuma chun an inzaltir a, ama ta ding chun meipui nasa tak chu an siem ta a. Chronicles pahnina bung 17. Jehoshaphat a lalram inngir. Chun a naupa Jehoshaphat chun ama ai chun ro a hung rel a, Israel chunga chun do dingin an suknghet ta hle a. Judai rama khawpui kul neiahai taphawta chun sipaihai a sie a. Judai rama le Ephraim rama khawpui a pa Asa-in a lo lak tahaia khan sipai pawl lienhai chu a sie bawk a. Chun Lalpa chu Jehoshaphat kuoma chun a um a, a thlatu David lampui hmasahai chu a hraw lei le Baal chu zawng lova, a thlatuhai Pathien chu zawnga, a thupekhai chu Israel mihai thaw ang ni lova a zawm leiin, chuleiin Lalpa chun a kuta chun ram chu a tung ding a. Judai ram po po chu Jehoshaphat kuoma chun thilpekhai an hung chawi a. Chuongchun hausaknahai le inzakainahai chu nasa takin a nei ta a. Chun Lalpa lam tieng chun a lungril chu a tle a. Chu nawa khawm Judai rama Asera le bawlhmunhai po po chu a lak hmang ta a. Chun an lal a kum 3 kuma chun a hotuhai, Ben-hail hai, Obadia hai, Zekaria hai, Nethanel hai, Mikaia hai chu Judai ram khawpuihaia inchuktir dingin a tir tawl a. Chun anni lai chun Levi mi Semaia hai, Nethania hai, Jezadia hai, Asahel hai, Semiramoth hai, Jehonathan hai, Adonija hai, Tobija hai, Tobadonija hai, Levi mihai chu an ṭhang a. Anni lai chun thiempu Elisama le Jehoram chu an ṭhang ve bawk a. Lalpa dan lekhabu chu chawiin Judai rama chun an inchuktir ta a. Chuongchun Judai ram khawpui po pohaia chun an fe a, mipuihai chu an inchuktir ta a. Chun Judai ram vela ramhaia lalram po povahai chun Lalpa ṭina chu a um ta a. Chuongchun Jehosaphat chu an do ngam naw a. Chun Philistin mi ṭhenkhathai chun Jehosaphat kuoma chun thilpekhai le sie chawi dingin tangkaruo an hung pek a. Chun Arabia mihai khawma ran ruol, beram 7700 le kelchal 7700 an hung kei a. Chuongchun Jehosaphat chu nasa takin a hung lien ta a. Judai rama chun kulhai le sie khawmna khawpuihai a siem ta a. Judai rama chun sin tam tak el a nei a. Chun Jerusalema chun indo mi mi hrat khawkhenghai a nei bawk a. Chun hi hi an pahnam ang peia intiemna chu a nih. Judai hnama chun sang chunga hotuhai chu, hotu Adna, ama hnuoia chun mi hrat ṭhieu 30000 an um a. Chun ama dawta chun hotu Jehohanan, ama hnuoia chun 280000 an um a. Chun ama dawta chun Zikri naupa Amasia, Lalpa kuoma inphal taka inpetu chu, ama hnuoia chun mi hrat khawkheng 200000 an um bawk a. Chun Benjamin hnama mi chu mi hrat khawkheng Eliada, ama hnuoia chun patling ruokphaw le thalngula inthuom 200000 an um a. Chun ama dawta chun Jehozabad a na, ama hnuoia chun indo dinga inpeisa mi 180000 an um bawk a. Judai ram po pova khawpui kul neihaia lalin a siehai ti lova chun hienghai hi lal vengtuhai chu an nih.